Witajcie, drodzy widzowie, tu Piciu pozdrawiam Was serdecznie. Chcę Wam pokazać nietypowy wizerunek świętego Antoniego, który głosi kazanie do ryb. Święty Antoni, cudotwórca, głoszący kazanie do ryb, a ryby, zobaczcie, cudownie go słuchają. To jest naprawdę niesamowite, że święty Antoni, najpopularniejszy święty, niezwykle bliski ludzkim sercom, głosi kazanie do ryb, a ryby go słuchają, bo wiedzą, kto jest Bogiem. Chciałem Wam pokazać, drodzy widzowie, ten wizerunek i chcę Wam życzyć dobrego wieczoru i spokojnej nocy, a jutro wspaniałego weekendu, soboty i niedzieli. Bądźcie, drodzy widzowie, zawsze szczęśliwi. Niech wszystkie Wasze marzenia zawsze się spełniają. Pozdrawiam Was serdecznie. Piciu, pa, pa.